Assalamu alaikum warahmatullah. Keén asó mastor sáb, bála asó né? Mastor sáb, ekkán hotá fusár gorá foré tuáñttu. Ehón añárar hálot, añárar Arkanor hálot zibá solér, añárar héçe de hotá, tin kuittá mamela óiye. Ruáingga, Mog, Borma. Aijja 70 bosór foijjonto Ruáinggare tará tará cókol bodoli bodoli Ruáinggare zulum de gorér. Tuñí zano, añí zani, endilla añárar aksar Ruáingga báiyain beggúne zane. Ziíne hé meçir foidaic, ziíne hé meçir hóbor battiri raké, hé meçilla buli sinta bábona goré. Te ítarattú bec bák maincóttu zana asé. Bibinno torika loiyaré, dhoilla bodhoilla cókolor torika loiyaré Ruáinggare 70 bosór fán zulum gorér. Ruáinggare zulum gorédde híyanor mazé, Mog komiuniti zibá asé, Rakhain komiuniti zibá asé, ibáye forodar fisóttu otóba noóile forodar muúntu kessú zahiri, kessú zahér noó de héndilla goríyaré Bormar gobormentoré sáñt diyé Ruáinggare zulum goríbolla. Yíano beggúnottu zana asé. Toi tará báffil, tará e duniyar yíanor mazé zetidin tará táibo, etidin foijjonto Bormar goborment loiyaré de Mog loiyaré miliyaré Ruáinggare zulum goríbo. Ruáinggar lói zulum beci de héen hoiyaré tará báffil de óite fare. Beggúne hono no, beggúnor hotá hono hoi no fari. Mogor bútore ki gom hóraf no táibo né? Insán no táibo né? Te ehón, Mogore zibá gorér, e parti loiyaré zibá niki Rakhain thaimor dó zibá loiyaré maramari óiye, ibáre marar mazé zin pablikore zulum askar gorér, Eprilor mazé er thaimor dó jeneral zibá asé, ibáye report uggúa dibo hoiyé. Giya mazé IC, giya mazé International Criminal Court or mazé. Toi eçé añárar kessú uggúa, añárar Ruáinggar bútoror uggúa tobka, ibáye hoitó saádde hondilla, ibár ekkán sóoc, ideology. Añárattu Bormar hókumotoré, gobormentoré sáñt diya foribó, kiyólla Mogoré maredde yíanor mazé Bormar gobormentoré sáñt diya foribó. Añárar ideology yían, ítarar sinta báfana yían hoór. Tohón añára buzídde hoilla buli hoitó gile Moge etidin fán Ruáinggare zulum goijjíl yíanor mazé moza loiyé ba cánti loiyé, tarár dhoilla udhoilla benefit ókkol tará faiyé. Ehón Mogor uore zulum gorér yíanor mazé kessú aksar Ruáingga Mogore zulum gorédde yíano nosá. Aksar Ruáingga, aksar Ruáingga yó nosá de hondilla Mogore zulum gorér, kiyólla zulum háiye de íte zulumor giya buzí dé, moza buzí dé. Te ze zulum háiye híte ar zonor uore óde yíano nosá, uggúa biyaram maiye ar uggúa maincólla biyaram no mage, ar uggúa maincóttu biyaram óde yían nosá. Te añára iman ola musolman, añára kolma foijjá musolman, añára musolman hoi nize nize dawa gorí hísafe aksar Ruáingga ziín asé, iíne Mogore zulum gorédde yíano nosá, uggúa cámainno, uggúa tobka, uggúa firika. Kessú maincé hoódde no, añárattu Bormar Mogore zulum gorédde yíanor mazé, Mogore gorédde sibedde yíanor mazé, añárattu Moge holla uথাiye de yíanor mazé, añárattu Bormare sáñt diya foribó, kiyólla Bormare sáñt dile añárar moksód hásil óibo. Endilla gorí hoór. Toi tin kuittá mamela ibár mazé kessú manúic, hássatan añárar Ruáinggar bútoror maincé, ziín activist ókkol asé, ítara de buzí no farér, ehón hoikká gorá foribó de, hoikká buzá foribó de, ki maincé ki Bormare gobormentoré sáñt dibó de, Bormar gobormentoré sáñt dile behétor óibo de, ar náki, Ruáingga zeddúr asé, Ruáinggar fiça hái, Ruáingga kunarot uze táke, Ruáingga nizam mari táibo de, ar náki Mogore maredde yíanor mazé Mogolla sinta afsús zahér gorí tarálla hámdordi ódde ekjeheti zahér goille behétor óibo de. Tuáñr point of view ttu hondilla buzó, tuñí ekká hoi aiccó. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tahár bái, beci cúkuriya onor sual. Sual to kúb beci kothin. Iín ekká lamba óibo, fissá bek zaiyóre hotá iínore hoiya foribó. Toi zeddúr clear gorí fari, añár nizor view ttu añí clear goijjum, incállah taala. Toi aró fúnoi ókkol beci asé hísafe añí nizor sinno diyóre hotá cúru gorír. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Tahir báiyor, añí Mir Ahmod Siddiqui, añí janab Tahir báiyor ekkán sualor juab dibálla aziya házir óiyi. Juab yián hámaka hátik óibo buli héen no. Añí Taher báiye zeén nizor tuñí hondilla buijjó, híyanor uottú juab saiyé, héndilla aññí zendilla buijjí hotá híyanoré juab dibálla buli házir óiyi diya. Hotá yiánoré zodi sinta báfona goillé, yiánoré fissá ehón, current situation Arkanor yián kiyór hissá de híyan buzíballa dorkar buli buzón. Yián de asé 17th century modde, at the end of 17th century, zettót mazé naki Kingdom of Arkan loi hári giyé goi. Cómo híbar uggúa part iín. Iín part kiyólla hoilé maramari beggún cómo híbar part. Borma koume zane de, Ruáingga adde Mog zadi dunúa mili tákile Borma koume añáráre hámic kunolla gulam banai rakí nofaribó. Policy yíanoré muntu rakí, 1942-or haçahaçi yó óiye de. Híyanor mazé yó Borma koumor onguliya. Héndilla 1948-or azadir modde yó añáráre honekkán añárálla eccúr no leké de, yíano ekkán, híyanor ekkán hissá, hámic kun divide and rule óibella buli system híba loiyóre continuously aiccé de. Híyar baade abar 1948 ottú cúru gorí 1962 foijjonto ziín naki democracy kala hoór eriya. Democracy kala híinor mazé añárar Ruáingar citizenship issue re, Ruáinga ethnicity issue re parliament ot discuss gorí, sumpresa ca gorí, uggúa de asé officially uggúa elan no goré de híyano ekkán de asé, ei 70 ziyán naki aññí hoiyí, hámic kun Borma koume añára dunú zatire gulamit, ek zatire ek zatire marai rakón, gulamit rakíbella ekkán uggúa part híyan óiya. Há, democracy kalar mazé Sai Sue Taiye hoiyé, itará in Rohingya hodin tarenda, mukkúe hoiyé de. U Nu ye hoiyé, Aung Gyi ye hoiyé. Ahéri part Aung Gyi ye hoiyé. Hoilé ki óibo? Hotá híin de asé, official no, unofficial. Mukkúe hoiyé de hotá, official hoó de honnúnore, ziín naki parliament or mazé discuss goríyore, ekkán sumpresa bair goríyore, itará ói, yáto no. Hé, héndilla ekkán official order no neile. Yá muntu aiyó, 1968 ottú lóti añáráre tará Borma koume hás gorí hoiyér dhoilla policy re hoiyér dhoilla goríbolla niyot loiyóre, hoyekkán rasta loiyóre. Number 1, hámic kun yar age yó hoó giyé, zeddúr fare héddúr hom gorí felonor torika, mari feli fare, zeén gorí fare héen gorí. Híyar baade ziín baki táke híinore drive goríyore focímor hañsat loi ana. Híyar baade zeddúr mari feli fare, mari feli baade dafai, zeddúr fare héddúr dafai fela, decóttu baire duñrai diya. Decóttu baire duñrai diyóre basi táke de híinore kemot raká, kemot tákibo de híinore duniyair modot loiyóre third country r mazé foóñsai diya. Hítara railway ca iín de asé, 1968 ottú lóti, 1960, sorry, 1962 lóti banaiyé de jinis íbare akkuañte foóñsai diya. Tóile manúic zehón neli zaibo, híinor zagar mazé honnúnore replace goríbo en hoilé, hás gorí yar age Mog ókkol tará mouwang goilto de Rakhine Region or mazé. Hé, tará mouwang goilto de. Ehón 1992 modde Nasaka ai baade Natala Simenging, 1990 pe wonjing modde Natala Simenging goijjé de, Natala Simenging modin tará legally Bormar mazé gole, goliyóre legally, officially, tará de asé naingenta sisi ekka piya tollo. Buddhist onnan sorot de. Bangladecor hill side ot de cehri abadi mazé ziín naki Buddhist koum accíl, híin Mog ówa no fore. Buddhist óile óiye, Borgua hodin Buddhist de bana, Borgua hodin Mog naki? Borgua óile faribo, Samma óile faribo, Murung óile faribo, Kuña óile faribo, Asho óile faribo, Buddhist ówa foredde. Híin beggúnore Rakhine Myone Zu buli hoi tará lekkan gorí hé decor mazé furussaf legal rights diyóre hé decór mazé raká cúru goijjé. Yián ekkán 17th century-r Borma ókkolor simenging accíl de, simengingor party ar Bama Lumiguri wara bútottu ekkán de asé, part. Accá, yá muúmikká aiyó, Nasaka simenging ín de asé gura honó báñgi hoó no forer, onora beggúne becar hom zano. Yá muúmikká aiyó, Nasaka simenging furaite furaite ahéri thaimot 2012 de asé, massacre man híba óiye. Massacre híbar mazé zedún maincé front line or mazé de fight goijjé, Tor accíl, Rakhine public ókkol accíl, hín beggún sinik Rakhine ókkol. Kú win goijjé de. Hé? Ziín naki tará añáráre kú win goijjé hoór, kintu tará kú win goijjé. Tará asé kú win goijjé de manúic ókkol beggún bec bák maramari gorónniya. Local ziín naki deda Rakhine Myunesu ókkol accíl, hítara bicí hom maincé muúmikká baijjé. Aññí sokór uore onoráre sample hísafe, upoma hísafe fara ókkol dahái di faijjum, farar nam noloi aññí héilla. Héilla fara ókkol asé Mondu elakar mazé yó, héilla fara ókkol asé Buidong elakar mazé yó, ziín naki furan Mok fara, furan zati uti Mok asé. Hítara Annauta Rakhine ókkolor loi biya dala udda goittó nosá. Ín beggúne zana de hotá. Yá muúmikká aiyó 2012, Nattam Takrai, Nattam Tasena mazé zibá maramari, íbar mazé añáráre aij foijjonto 1.5 lak foijjonto manúic Rakhine Premier Niyapura mazé de asé, aij foijjonto IDP camp ókkol asé. Nizor don doulot saf gorí kiccú nai, manúic udda, fuana masor dóilla héndilla óiye de asé, camp ókkolor mazé asé. Onora dekó. Yar bade muúmikká aiyó, 2016, 2017, mamela yián Mondu Busidongor hás gorí ziyán naki hás gorí Mondu Busidong, Rasidong, Meyukrai mazé ziyán óiye. Yián de asé tarár Nausung Assam accíl de. Tarár ziín rerwecá ókkol accíl, tarár ze remain cale sur tuli de asé, Bama Lumiguri wara de asé, Borma ókkol de asé, Mogore use gorí. E ziín naki manúic Mog de asé, baáttu 5 lakor uore. Bumu Chonai óite cúru gorí oro. Ehón goto baror de asé Mondur MP Mon Saking foijjonto en e Mong óite cúru gorí beggún, Dauta ba Ejeng óite cúru gorí, ín beggún de asé, Annauta ókkol, bidecitta ókkol, bidecitta héçe goli oro de asé, fonna tonna fori añárar uore de asé musollot óiye diya. Tóile í manúic ínoré Borma ókkole, deda ke Mog ókkole furussaf lakke nogoré de hétolla buli oro. Annauta ókkolore Borma ókkole de asé, use gorí, tong gorí oro de asé, añárar uore musollot gorí diye, hás gorí Tor ókkol ítara dormo mane de koum hísafe, Tor ókkole hoó de, kiyangottú hoó de hotá híinor de asé, beci mane uá. Bama Lumiguri wara furussaf recovery goitté ítara ki goijjé? Torore use goijjé. Uirature muntu di. Uirature muntu di, Rakhine Premier de asé. Onora zano, bec bák de asé, Arkanor mazé zedún naki, ki hoó, Toro bundo zi ókkol asé, hín beggún de asé, Annauta ókkol. Bangladecóttu giyé de Tor ókkol. Tóile bec bák Annauta zehón Tor ókkol, ó Tor ókkole ítarare foraile ítarattu e kulor sokol hín kessú monot aiyé uá. Monot aile e Musolmanor cán cókot tarár uore kessú zulum óiye de héen dóli óite fare. Tóile tará kessú héndilla agathá rakkíle, tóile hotá hín de asé, añárar uore ore musollot ówa. Tará Toror kiyangottú hoói fele ítara engore, engore, engore hoilé motor. Tame aretta zará asé, ítara beggún. Hítarar uzu ekka maiyelo, hítarar uzu ekka zuke. Zukile montor fuañti fuañti propagandist ókkol ziín naki kouwe, bouta bata ui ókkol asé, sur gorí goille de bouta bata ui ókkol asé, hítara de hítarar uzu sáth de. Mamela iín beggún Bama Lumiguri wara prem fore, Hamis kuno añárar de asé, Rakhine Premier Arkanor mazé asé de Lumisu ókkolore, Cuem Pru gorí bella, gulamir mazé rakí bella, Simenging accíl de, Simengingor uggúa hissar bútottu hissa iín beggún. Añára onora ziín naki aij foijjonto dekír, Simenging híinor bútottu hodún hissa, yar baáre kiccú nai. Mukammal bafe híinor uggúa hissa, yar zibá naki onora hoór, tin kuttá mamela. Tin kuttá mamela ibá endilla óiye de ki, hók hotá hoilé maa maron ká, misá hotá hoilé bafe kuñir hazi ká. Dene guttá bane sor, héndilla óiye mamela. Ehón Arkan hoó de yíanor mazé cánti óite Mog sára honó Arkan cánti ói no faribó. Arkan hoóde yián cánti óite, Ruáingga sára hoóde yián Arkan hoóde yián cánti ói no faribó. Arkan hoóde yián Ruáingga de Mog dunúdai mili tákile, mili iyóre de asé decór bútore tákile toi cánti óibo de. Noóile honó din takamum option naibo. Yián de asé guarantee diya. Arkan hoóde yiánor mazé Rakháin ókkol de asé, Ruáingga ókkol dunúdai pú pong goille, dunúdai cánti táki faille, cánti táibo de. Ar Borma koumor ze naki Borma Lumiguri wada prem fuarella buli añára dunúwa Lumiguri hámica hoziya goráibella ekkán planning asé. Planning yián hámica hámickun táibo. Kiyá taráttu añárar hámickun cuem furu gorí raká foredde. Ehón maincé añárar bútore forik ókkol, kessú tim ókkol de asé, kessú maincé añárattu Borma hókumotoré sáat diya foribó. Ar kessú maincé no, añárattu Arkan Armyre sáat diya foribó. Héen hoódde dui guruf or mazé toksim ói giyói. Añí añár torfóttu añí nize neutral tákibella hoiyúm. Honó mikká sáat no dibella. Kiyólla hoilé ítara dunúwa Arkan Army hoódde híin kúb beci dhoóñr, powerful. Borma hókumot Thung Sera Thaim beci dhoóñr zalem. Tóile ekkena fet fure, mottúno fet fure. Kiyólla hoilé añára nize zulum háiye de manúic hísabe ar hodún zulum, zalem ókkole zulum goille. Gura fuain, maa boin, guri hádde, mari hádde, dec bidec guredde, góttun eli baár mikká zargói de, don doulot hárai feledde. Iín dekíle nizottún ekkena fet fure ki añára ekkultú musolman, ar ekkultú añára óilam de tane Arkanor manúic. Ziín naki Rakháin Lumiu tane Arkanor manúic asé, hítara yó, hítarattúno añárálla fet fuijjíl, fet no fure de no, fet fuijjíl manúic ókkol accíl. Añárattúno hílla fet fure. Hotá sóiyi. Ehón añí onoré hoiyúm fán dene gúitta bane sor. Mazóttu zaile gom beci óibo buli mui yián buzóm. Recently goto háliya lóti ekkán jinis faa zadde. Arkan Army yá de asé, Arkan Army ókkole Ruáingga ókkolottu, Ruáingga sipore goroiya ókkolottu, Kuangor manúic ókkolottu ek farattú 30 lak, otóba 100 lak, sóra farattú 30 lak, dhoóñr farattú hoto lak, héndilla héndilla uggúa de asé akkuain dibella buli ro. Tarár yúnza tók goijjé de dahá zar. Yúnza yíanor sombonde furussaf giya gorá, biccác gorá no zadde kiyólla hoilé yúnza yíanor mazé sirif hoiyúm te zedung asé de, híinor mazé de asé giya pedor uore leká asé de, yúnza yíanor mazé sain tain ó nai. Honó saamme taamme ó nai fán lager, mottú héen lager. Tóile tará zodi yúnza tók goijjé de ói tákile, iín añáráttu beci hom zanon accíl. Añára Arkan Army loi beci hom touch or mazé táki. Arkan Armyr media loi, Arkan Armyr manúic ókkol loi aró beci hom touch or mazé táki, tarár mamela hoddúr ór, keén goríbo, keén no goríbo, iínor sombonde zanibálla kucíc gorí. Yián de asé dur biccác za no za, biccác zaite, añára de asé taráre message diyó, incállah taala tará ói naki no yián juab dibo, juab diyóle hoiyúm. Ehón añáráttu dunú mikká, honó mikká át no diyóre moiddóm forikor mazé tákito mottú héndilla hoitó mon. Kiyólla hoilé, ehón zodi añára Arkan Armyre sáat didde ói tákile, Borma hókumote yar age yó añáráre maijjíl de hondilla maijjé tuáñra zano. Samna samni fight mare share goittó maincé, hunting Rohingya hoiyé de leká no dekó. Borma government e share goijjé de Rohingyare. Ezzone ezzone mara mara endilla. Mac 2 macor bútore 18-19 házar maiyafuain gang rape adde rape gora. Há? MSF or report mozine 10 házar hañsahasí manúic mara. Hálote 10 házar mara no, homman 30 házar óibo añárar manúic moijjé de. Gura fuain, more than 34,000 gura fuain orphan refugee camp or mazé guredde. Sikkar edde bisar Allah buli ero. Tóile ema, hiya to ki hoó naki, añárar zindegi báiyain ókkole juddo jihadot laimmé, hítarar fight or mazé tará olfo manúic maijjé de. Ítara cót cót manúic mare de, ítarare héen gorí no fare de, ítara bole fuainna fuainna mikká wa. Tóile mouka ibáre, kessú hoó de ki añára mouka ibáre Borma hókumotor sáat di, Borma hókumotor sáat di, héndilla nozara ar bad dahá zaibo. Ehón añára Arkan Armyre sáat no diyum hoilé, Arkan Armyye maribo. Bormar hókumotoré sát nodiyum en hoilé Bormar hókumote yó maribó. Arkan Armire sát nodiyum en hoilé Arkan Armi yó maribó. Onora dekór. Ehón yó zat dóilla saá hodún niyora cúru óiye. Tará zodi tará zatire uggúa guliyat de, ekkán letar de feçar de óite aile, añárar moloi sáb ókkolore tuáñrar manúic ókkolottu edún edún thiañ loi de, en hoór de óite aile, nodile itará yó maribó. Zate zat tiyarar gat lal kutta ciyalor bái. Añára dunúkultu mair háiyum de hétalla buli zodi faridde óite aile. Neutral, dormiyanor mazé, moiddóm forikor mazé tákiyeró, beci pablikor uore no zaiyeró, moiddóm forikor mazé tákiyeró, nizor dinoré haçaile bála óibo. Arekkán rasta óit fare, añí hoi aiyír. Activist bái ende hamiskun hoó, añára yar age yó hoóat accílam. Añáráre zoñlot zaile zoñlot mare, górot taile górot mare, doriyat zaile doriyat mare. Fosím mikká zaile fosím mikká mare, fum mikká zaile fum mikká mare. Uor mikká zaile uor mikká mare, hém mikká zaile koborot kiyólla zor en hoó. Tuáñra manúic ne, añára manúic ne, tuáñra manúic ki óita, manúic no. Tuáñra Bangali ne, añára Bangali en hoilé, tuáñra Bangali ki óita, tuáñra insán uddá no, en hoó. Tuáñra ki Ruáingga en hoilé, tuáñra Ruáingga óita, tuáñra Ruáingga kiyólla óita, tuáñra Ruáingga no. Añára mori na en hoilé, tuáñra no moijjó hé no hoó. Añára no mori na en hoilé, tuáñra ziyán táikka táita hé no hoó. Mamala hén no na? Hén halotor mazé Sarikul zehón mare, añárattú yá en ekkán mouka dekí. Arkan Armir letar iín, tin duin din Arkan Armir letar dekór onora. Borma hókumote yó marer. Muúmikká añára thiañ no dile añáráre dase Arkan Armi yó maribó. Tóile zoñlot gile Arkan, zoñlot górot tákile Arkan Armi yó maribó, militari yó maribó. Zoñlot gile yó maribó, rastat zaile yó maribó, doriyat zaile yó maribó, fosím mikká aile aitó no dibó, border bon gorá. Hén somade ki ói fare? Internationally ekkán ham óit fare, ziyánore manúic inore basai loibálla Responsibility to Protect hoó, R2P launch goríbar ekkán demand goríbar time. Añí fura Rohingya activist beggúnore, Rohingyalla activity goredde beggúnore, yiánore opportunity yiánore eri no dibálla buli hoiyí. Añí aziya hoóidde hotá, ere bútore añí duiyán point or mazé hotá hoiyí. Foila sátot óilde, dene guitta bane soroiyé de hétolla buli moiddóm forikot tákon. Moiddóm forikot táki no faridde abostár mazé, moiddóm forikot tákidde abostár mazé, ze honó abostár mazé añára activity goróiya báiyaindóre añí request gorídde, R2P lla, international protection olla, global protection olla demand goríbolla buli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí juwab ín sóiyi óibo hén no, tarfore zeddúr faijjí eddúr onorar hañsé muhaiya óiye. Bái, juwab zodi sóiyi no ódde ói táileyo, añí to eddúr faijjí diya. Yar baade añí onottú ekkán hotá fusár goittó saidde ki, Taher bái, zoruri hotá, one keén buzó, Arkan hoóde yían ki Rakhain, Mog adde Ruáingga sára Arkan hoóde ói faribó? One keén buzó? Aji cúkuriya, masab, beca beci cúkuriya. One de añáttu beci hótara sual fusár goijjó de dahá zar abar. Arkan hoóde yíanor mazé Mog sára Arkan ói faribó, ar Ruáingga sára Arkan ói faribó, hén hoilé. Sualor yíanor de beci lamba juwab óibo, tuáñlla buli ere, tuáñttu cómot táibo né fúnibolla. Añí ziyán nizossó buzír, añí ziyán nizossó hoiyúm, yíanor mazé ekkán nizor point of view ttu hotá hoiyúm duwano. Arkan hoóde yían ekkán añár nozoriyator mazé, yíanor mazé, Arkan hoóde yíanor mazé duwá koum. Uggúa óilde Mog koum, uggúa óilde Ruáingga koum. Ruáingga koum, Mog koum, añár nozoriyator mazé añí dekí de mozin óile, Ruáingga koum Uggúa suk Mok koum, uggúa suk. Toi uggúa maincóttu zodi duwá suk borabor tákile manúic íbaré zendilla hala óibo uggúa, zendilla fedar óibo uggúa, manúic íbaré mutamuti cúndor dahá za. Suk uggúa hana óile zendilla cúndor óibo uggúa, manúic íbaré cúndor dahá no za. Te héndilla Arkan hoóde híyanolla, Arkan hoóde híyanolla duwá koum, duwá suk, zeddúr uggúa maincóttu important, zoruri. Nizor sehétolla ódde, nizor cúndorolla, nizor ekkán gar fottikkán jisimor kuna bukuna hóbor battiri raké de, yíanolla buli zeddúr zoruri. Héndilla Arkan hoóde yíanor mazé duwá koum tákon, tái faron, héddúr zoruri. Kintu eçé abar hotá asé. Añárar zeddúr umor óiye, zeddúr añára lela goijjí, zeddúr analyze goijjí, héçe dekí de, héçe añárar Musolman zibá Ruáingga koum asé, íbar bútore wafadari asé, íbaye honódin Mogoré inkar nógoré, Mogoré yó añárar Arkanor bacinda, Arkanor hókdar, héndilla hoi Musolmane, fottí Musolmane héndilla mane. Añára yó hoi fari, tuñí yó hoi faro. Añára honódin Mogoré inkar nógorí, añára Mogoré honódin zulum goríbolla buli cesta nógorí. Kintu Moge beca beci kucíc goijjé de hondilla tará hana ói zaibólla, esukki ói zaibólla buli beca beci kucíc goijjé, tará háttal imkan zeddúr gorá foré yáttu beci kucíc goijjé. Hagose, holome, hókumotor paware, folana, dosana, zetó dhoilla asé, héto dhoilla kucíc goríyaré koum íbaré háñza felibálla beca beci kucíc ókkol goijjé. Kintu ítara kucíc goríyaré tará bolke bout kessú kamiyab óiye. Ehón fuaindóre fonná foittó noder, ki nam buli hoó, bibinno mani añáráre suzuk subidattú tará bedohól gorí félaiye. Añára zaga zomin kini no fari, en gorí félaiye. To Moge ahéri hód foijjonto kucíc goijjé, Mogor kucíc goríbolla buli Bormar government e beca beci sáñt diyé, Arkan yián hana bonok. Arkan yián cúndor no tákok, federa tákok. Kintu Musolmanor torfóttu endilla honó kucíc no óiye. Musolmanor torfóttu 24 gónta Bormar wafadar táibolla, Rohingyar torfóttu Bormar governmentor decór wafadar ódde hókdar decór izzot goríbolla ze honó dhaháttu ahéri hód foijjonto kucíc gorí giyé. Kucíc yíanoré, positive kucícoré Mog ókkole Bormaré negative banaiyaré buzái diyaré yíanoré Bormar nozoriyat óite oinno oinno koum Bormar zedún tyrant ókkol asé, ítarar nozoriyat Rohingyar uore complete háraf gorí félaiye. Yián completely yiánor mazé Mogor hát asé. Moge zodi thaimor uore zodi buzí nuailé Mog beci perecanit fori zaiboi, mor ekkán héyal asé riya. Mog beci perecanit fori zaiboi, kintu Mogor torfóttu añára aijjó dec yián azad óiye dóri, Mogor torfóttu añára honókkan riayot no fai. Moge honódin añáráre maniyó no lo. Ehón sailé Moge sailé yó añáráre mani tará añárar, añára dile tará héndilla hoiyóre Mogor, ki nam buli hoó de Arkanor ziyán loi dhoge asé, parliament asé. Parliamentottú bil fas goríyaré tará añárar muckilatoré asan gorí farer. Fottikkán fonná foittó diya, dabai ocúd goittó diya, solafira goittó diya, fottikkán sailé Arkanor zibá niki Mog government asé, Mogor parliament ziyán asé, yíanottú fottikkán muckilat añáráre sailé, ítara sailé asan gorí di farer, kintu tará Bormattú aró háraf gorí ar añáráre zulum gorer thaimor uore. Kintu zulum gorer na bodoli zagói de, ek sáti to gore, ek sáti to gore, ítar hotá ite fúne, tuñí hoban, dene guitta banosor, héndilla ói giyói añára. Kintu uán hoi farim, añárattú asé, añára kafi zulum háiyi, hodor behód zulum háiyi añára Rohingya koume, kintu añára Rohingya koum fottí uggúa dilot, fottí uggúa Rohingya koum dilor mazé yián táibo buli añí nize acá gorí, añáttu asé. Añára Mogoré zulum honódin goittám no, goijjílam de nái, no goríyum. Añára zendilla dec yíanor hókdar, Moge héndilla hókdar hoiyóre añára hítararé héddur buzí fari, héddur buzíyaré raikkí. Kintu zodi tará no buzé de óite gile yían honó Rohingyar hosúri no, yían honó añára Arkanor zin Rohingya Musolman asé, inor hosúri no. Kintu añára mani dec yíanor mazé, Arkan hoó de yíanor mazé, Rohingya Mog zeddúr zorurot, Rohingya héddur zorurot. Dini koum tákile yían Arkan bone de, ar noóile yían Arkan no bone. Yián ekkán, ki nam buli hoó de, kobza goijjé de elaka boni zagói, zeéndilla niki Folostin, héndilla Kacmir, héndilla beci zaga ókkol nai niya, héndilla zaga boni zagói, kintu e duniyar koum zodi cúndor gorí dent fua kuare equal right zodi beggúne fadde, duniyar koum zodi fon fon fadde óite óile, dec yián cúndor Arkan bone de. Uggúa koume zulum háile ar uggúa koume aram goille yián Arkan no bone. Kintu añárar acá rakí kintu sob somoi gom manor, añára koum híbaye golotot asé. Golotottú thaimor uore Allaye taráre zodi buz di dóite, sóiyi gán buzíyaré, tará yó, tarár dilor mazé yó añára zeéndilla, añára Rohingya koum zeéndilla mani raikkí, tará yó añárar e decótta bacinda, tará yó añárar, añára zeéndilla hókdar, tará yó hókdar. Añára zeéndilla mani loi dile dile, tará yó zodi héndilla mani loi dóite gele híyan ekkán Arkanor future olla beca beci bála óibo, mustokbalolla, añárar aibó de nosololla yó, ar tarár Mog ziín asé, tarár aibó de nosololla yó beca beci ekkán bála óibo. Kintu híyan óite beci osombob asé, híyanor óibar acá yó nai. Kiyólla tarár niyot óite tarár ziín niki hotábattá sal sal tarár harakot loiyaré, tarár horkot loiyaré, honó dhahattú tarár horkotor mazé añára borkot no dekír. Óite fare duniyai hotónor mazé hoikká ói zagói, bodoli zagói. Óite fare añára zeéndilla dilor mazé asé, taráttu zodi héndilla dilot táke dóite gele híyan dekká za, decólla bála óibo, beggúnolla bála óibo, dini koumolla bála óibo, mui híyan buzóm. Kintu tuñí ziyán hoiyó sual híyanor mazé Mog sára yó Arkan ói no fare, Rohingya sára Arkan ói no fare, yián complete right hotá, yiánor mazé honó cók cuba nai. Kintu añára de hoóir, Moge yián hoór ni, yián saá foribó. Mogottú dilor mazé yián asé ni, Mogottú zodi dilor mazé yián táito óile aijja Arkanor mazé edún zulum, 70 bosór fán, dola card, hail card, holidda card, lal card, hala card, etorilla card dóriyaré, etorilla tokolif ókkol añárattú uthá no foittó. Toi añára zeddúr buijjí, híya zodi añára Rohingya koume zulum faiyaré, zulum háiyaré, tokolif faiyaré zeddúr buijjí, híyar zodi 100 dhak, 100 bák gorí zodi fañs bák zodi Moge buzódde óite gele, tará loi añára loiyaré beci dháka ai fariyum, beci hoite beci dháka ai fariyum, yián tarár uore muthé goré, Rohingyar torfóttu fottíbar kucíc gorát asé, mehénnot gorát asé, murubbi ókkol ziín Rengun asé, decór bútore asé, baáre asé, iínor kucícor mazé honíkiye honó muhálife honó decór loi goddari, decór loi giya goríbolla, dec síriballa, decóttu oinno oinno thairensottu aró honó beci right ókkol demand goijjé de no, dent fua kuare saiyé de, oinno koum zendilla asé, endilla saiyé de. Toi tará yián dahá zadde, moddaha mozin tará híyan añáráre no de, no di sá zulum goijjé, no diyar mazé no di faijjé de sirif Mogor kempa goijjé de yiánolla, Moge no dibálla mana gorér, Moge óiyan óiyan lagai der, Moge Bormar governmentoré zaiyaré Rohingyar babote óiyan óiyan hotá lagai diyonor zoriya añára eddúr tokolif faiyé de, añára tokolif faiyé de yiánor mazé cótor mazé 95% Mogor hát asé. 95% Mogor hát asé, ar 5% zodi Bormar hát tákile yó. Kintu Moge zodi yá zodi buzí aiyé dóite gele, yián Mogolla beci behétor óibo. Añárattú háraibar kiccú nai. Añárattú zulum, ar noiya zulum faibaró kiccú nai. Yá ziín faibo hín Moge faibo né, Moge no faibar agottú zodi Rohingyare uijjé yián ehsas gorí Moge zodi faijjé dóite gele yián Mogolla buli behétor óibo dua. Ji, buzái faijjóm no hoó zani, ar zeddúr buzáibolla kucíc goijjóm, eddúr one buzí loiba diri. Ji, assalamu alaikum.